بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Моаршал да шуга, мехкахой. Дунен вахар чӀоагӀа хувцалуш да-кх. Дунен вӀаьхий хилар къе хиларах хувцалу, къе хилар вӀаьхий хиларах хувцалу. Адамашта юкъе хьалаш баш-баш тайпарахьа да. Цхьабараш рузкъа дукха долаш ба, цхьабараш кӀезига долаш ба. Иштта уж хьалаш баш-баш хилар бахьан долаш, адамашта юкъе нийслу-кх юхалурга хӀама дӀа-хьа ялар. ТӀаккха цунгахьа шарӀо фу йоах? Из хӀама хьаийца дӀа ца луш саг Ӏера а, е дӀале низ кхоачаш воацаш волаш волча сага тӀехьа вайга бусалба дино хьадехаш дола хӀама малагӀдар да а, иншааллахӀ, лоацца белгалдоаккхаргда вай. Дала Къуръан чу йоах: «وإن كان ذو عسرة». Нагахьа санна декхар чу чувижа волаш вола саг, декхар хьарча волаш вола саг, из къе вале, из декхар дӀатакха низ а боацаш, «فنظرة إلى ميسرة», из вӀаьхий хиллалца хьажар да цу метте, ха тӀехьататтар да цунна, аьнна, йоах вайга Дала Къуръан чу. Ам бакъда, «وأن تصدقوا», оаш сагӀа дар, шо къинтӀера далар, оаш цунгахьа паргӀато яр, «خير لكم», шоана дикагӀа да шоана, йоах вайга Дала Къуръан чу, «إن كنتم تعلمون», шо ховш дале нагахьа санна. Тахан халон чу болаш, боккъонца из декхар дӀатакха а низ ца кхоачаш, иштта болаш болча наха из декхар дитар а, цунах хьо къинтӀера валар а йоккха тӀехьале йолаш я. Из белгалдоаккхаш йоах вайга Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, ший сахьихь долча къамаьлагахьа: «من سره أن ينجيه الله من كرب يوم القيامة». Къематден гӀайгӀанах хье кӀалхарваккхар, АллахӀа хье кӀалхарваккхар хьайна дезе нагахьа санна, цу хӀаманца хьо гӀадвахар хьона дезе нагахьа санна, «فلينفس عن معسر». Къе волаш волча сага тӀехьа, из декхар хьарча волаш волча сага тӀехьа паргӀато лойла Ӏа цунна. «أو يضع عنه», е цунах из декхар дӀадоаккхалда Ӏа, аьннад вайга Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха цу халача къематдийнахьа беррига нах гӀайгӀане болаш, халон чу болча дийнахьа хьеца балах, гӀайгӀах кӀалхарвалар хьона дезе нагахьа санна, къинтӀера вала хьо, йоах вайга Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Цхьаькха йоах Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام, имам Муслима дийцача сахьихь хьадисагахьа: «من أنظر معسرا», къе волча сага, декхар дӀадала низ ца кхоачаш волча сага ха енна волаш вола саг, «أو وضع عنه», е цунах из декхар дӀадаьккха, къинтӀера валарца из дита волаш вола саг, «أظله الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله». Дала Ӏи дергда цу сага. Ший Ӏин кӀал соцаргва из саг, АллахӀа оттадаь мара Ӏи доацача дийнахьа. Нах халон чу болаш, хьоцара чу болаш, малх хьагарга болабаь, иштта цу халача къематдийнахьа Дала Ӏин кӀал соцаргва из саг, нагахьа санна къе волча сага из декхар дӀале, дӀатакха низ ца кхоачаш волча сага саг къинтӀера вале нагахьа санна. Цо цунна ха а лой тӀехьа, аьнна, хьоахадаьд Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха цхьаькха йоах вай цӀена далар долаш къамаьлагахьа Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم: ялсмале цхьа саг чувенав, цу ялсмален наӀаран тӀа яздаь бӀаргадайнад цунна, аьннад Даьла Элчано: «الصدقة بعشرة أمثالها», сагӀа Ӏа лой, 10 дика хӀама деш санна язду хьона, аьнна. Цхьа сагӀа Ӏа дӀалой, 10-ца Дала совдоаккх из, аьнна. «والقرض», бакъда юхалурга Ӏа хӀама далар, «بثمانية عشر», 18 маьл хургболаш да хьона, аьнна. ТӀаккха Ӏаламнаха ер къамаьл белгалдоаккхаш хьоахаду. ХӀана да из иштта аьлча? ХӀана аьлча бакъонца хьашт волаш, шийна гӀо де, гӀо дар эша а эшаш, иштта вовзаш вола саг хьо волча хьа а вена, Ӏа цунна юхалург хӀама даларца гӀо-новкъостал дой, цунна паргӀато Ӏалой, иззал маьл хул хьона цунах аьнна маӀан доал цун. Пайхамаро цхьаькха йоах, صلى الله عليه وسلم, ший хьадисагахь: «من أنظر معسرا», къе волаш волча сага ха енна волаш вола саг, «فله كل يوم مثله صدقة». ХӀара дийнахьа из массал хӀама сахьин деннаш санна маьл хургба цунна. ТӀаккха аз хаьттар, йоах Пайхамара асхьабо, Даьла Элчанга, صلى الله عليه وسلم: «ХӀай Даьла Элча, Ӏа оалаш хезадар сона, цу къе волча сага, ха енна йолаш волча сага, цунна шозза дукха маьл хургба», аьнна. Из цо тӀехьатотташ долаш дола рузкъа сахьин деннаш санна шозза дукха маьл хургба, аьнна. ТӀаккха Даьла Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: «كل يوم مثله صدقة». ХӀара дийнахьа из массал рузкъа сахьин деннаш санна маьл хургба цунна, «قبل أن يحل الدين», цу декхара оттаяь йолаш йола ха чакхъялале хьалха. Масала, декхар лу-кх саго бетта ха йила, шера ха йила. ХӀара дийнахьа из массал хӀама сахьин деннаш санна маьл хургба цунна. «فإذا حل», бакъда ха чакхъяьнначул тӀехьа, декхар хьадала ха эттачул тӀехьа, из чакхъяьнначул тӀехьа, «فأنظر», цул тӀехьагӀа цо нагахьа санна ха лой цунна, «فله كل يوم مثليه صدقة». ТӀаккха хӀара ден духьала цо юхалург денна долаш дола рузкъа шозза сахьин деннаш санна маьл хургба цунна. Иззал бусалба наха гӀо дар а, бусалба наха из рузкъа далар а лерхӀаме да, боккха маьл хулаш да. Бакъда, из вай йийца йолаш йола цхьа оагӀув я, сага юхалург хӀама далар а, из юха хьадала аьттув боацача хана цунна низ ца бар, бакъонца из аьттув боацаш вале нагахьа санна цунна ха ялар а иззал деза да. Амма бакъда декхар дӀадихьа болаш болча наха а кхетаде дезаш, царна ха дезаш дуккха къамаьлаш доахк вайна. Царех да-кх Даьла Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم, имам Бухаре, Муслимо дийцача хьадисагахьа, Даьла Элчано аьннад: «مطل الغني ظلم». Ший декхар дӀадала низ кхоачашехь, из декхар дӀа а ца луш, тӀехьатотташ волаш вола саг, из зулам да шоана, аьннад Даьла Элчано. Цо леладар зулам да шоана, из саг зуламхо ва шоана, аьнна маӀан доал цун. ТӀаккха Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, цхьаькха а аьннад вайга, имам Бухарес дийцача хьадисагахьа: «من كانت له مظلمة لأخيه من عرضه أو شيء», нагахьа санна хьай бусалба воша Ӏа зулам даь, хьох хьарча цхьа хӀама доале, декхар хийла из. Бокъо йоацаш, хьай хьакъ доацаш а хьайна доалахьа даь рузкъа хийла из. Е моллагӀа тайпара цун сина тӀакхайда, цун сий доадаь а, Ӏа цунна зулам даь, хьох хӀама хьарча дале, йоах Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, «فليتحلله منه», цу хӀамах хьавоасталолва из. Фу яхар да? Ше из дӀадала дезаш дола хьакъ дӀалолда цо. Сий доадаь дале, из саг къинтӀера ваккхарца, цун сий меттаоттарца къахьегалва цо. Цунах хьавоасталолва из, йоах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, «اليوم», тахан мо дийнахьа, «قبل أن لا يكون دينار ولا درهم». Шийна е динар, е дирхӀам доацаш долаш дола ди хьатӀадалале хьалха. Е динар, е дирхӀам, цхьаккха е дунен рузкъах хӀама доацаш, цхьаккха е дунен рузкъах хӀама доацаш ди хьона тӀа хьатӀадалале хьалха, из ди хьатӀадалале хьалха, хьайна фоарта тӀа уллаш наьха хьакъ дале, наьха декхар дале, цунах хьацӀенлолва из, аьннад вай Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام. Нагахьа санна хьо цӀена ца лой, наьха хьакъ доаллаш хьо дӀакхалхе, кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа Дала хьона бергболаш бола бекхам а хьоахабу-кх вайна Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام: «إن كان له عمل صالح», нагахьа санна цӀена Ӏамал цу сага яле, из наьха хьакъ шийна хьоарчадаь волаш вола саг, цун цӀена Ӏамал яле нагахьа санна, «أخذ منه», цун цӀена Ӏамал хьаийцаргья, «بقدر مظلمته», цо даь долаш дола зулам хьежжа. Тахан укх дунен чу Ӏа кхоабаш дола марха, деш дола ламазаш, деш дола хьажолаш, деш дола сагӀаш, хьа дикаш хьаийца, Ӏа даь долаш дола зуламах хьежжа цу сага дӀалургда. وإن لم تكن له حسنات. Нагахьа санна дика хӀамаш дац хьона, е Ӏа сел дукха зулам леладаь хилар бахьан долаш хьа дика хӀамаш дерригаш дӀаденнад. ТӀаккха фу хургда аьлча, أخذ من سيئات صاحبه. Цу сага вонаш хьаийца, فحمل عليه, цу сага тӀа Ӏотохкаргда йоах уж. ТӀаккха тахан во саг из вале, цо укх дунен чу леладеш дола къинош, во белхаш хьона Ӏотохкаргда-кх, хьона Ӏа тахан укх дунен чу цун хьакъ дӀа ца далар бахьан долаш, е цун хьакъ хьайна, хьай фоарта хьоарчадар бахьан долаш. Иштта имам Муслима дийцача хьадисагахьа, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, Даьла Элчано ший асхьабашта хьехам баьб-кх. ГӀазота вахар мел деза да, Даьлаца иман дилар, из гӀазота вахар езагӀа йола Ӏамалашта юкъе Ӏамал йолга белгалдоаккхаш. Цхьа къонах хьалгӀетта пайхамара асхьабех, цо хаьтта хиннад: «ХӀай Даьла Элча, нагахьа санна иштта гӀазота араваьнна со лайяхь, цӀенача гӀазотах со лайяхь, айса мел даьча, аз мел даьча къиношта Дала гешт дергдий сона?» — аьнна. Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم, сабар деш волаш, нагахьа санна Даьла маьлага сатесса волаш, дӀаводаш воацаш, цу мугӀарах юхаводаш воацаш, иштта хьо дӀакхалхе нагахьа санна, хьа мел дола къинош Дала гешт дергда, декхарах мел доацар. Амма бакъда декхарах-м Дала гешт дергдац. Иштта Даьла Элча волча, صلى الله عليه وسلم, цхьан дийнахьа дакъа ламаз де долаш, цхьа дакъа хьадоаладаь хиннад аьнна доах. Бакъда цу сага тӀа декхар доалаш хиннад. Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьннад-кх цу метте: «صلوا على صاحبكم», ший новкъоста тӀа оаш ламаз де, аьннад цо. «فإن عليه دينا», цунна тӀа декхар да шоана. ТӀаккха ше Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, цунна тӀа дакъа ламаз де тига дац. ТӀаккха цу метте пайхамара цхьан асхьабо Абу Къатадата: «Аз хьатӀаэц сайна», — аьнна, из декхар шийна хьатӀаийца. Цул тӀехьа ма Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, цунна тӀа ламаз данзар аьнна доах. ТӀаккха мел кхераме болх ба из, шийна тӀа декхар долаш саг валар аьнна, укх къамаьлах хьакхетадергда вай. ТӀаккха къаьстта цу хӀамангахьа вай теркал лаца дезаш дола хӀама малагӀа дар да, вай гаргара нах байначул тӀехьа. Цар рузкъанах моллагӀа кхыдолаш дола хӀама далле хьалха, Даьла декхар цунна тӀа доале, из кхоачашдар а, масала, дӀадалан закат хийла из, хьажцӀа ваха низ кхоачаш, хьажцӀа цӀаводаш хийла из, е наьха декхар доале, из наьха декхар дӀадалар, цунгахьа геттара чӀоагӀа сихо е еза. ТӀаккха Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, цхьаькха а хьадисагахьа хьоахадаьд-кх. Имам Ахьмада а, кхычар а дийца долаш, цӀена къамаьлагахьа доах, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьннад аьнна: «نفس المؤمن», бусалба иман диллача сага са, «معلقة بدينه», ший декхарах дӀадехкаденна да шоана из, аьннад Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, «حتى يقضى عنه», цул хьалха из декхар дӀадаллалца. ТӀаккха имам СуютӀийчо, رحمه الله, цо аьннад, фу яхар да из дӀадехкаденна да аьнна. Нагахьа санна Дала цу сага кийчъяь цхьа сийдолаш йола моттиг яле а, цу моттигех дӀа ца кхоачаш, иштта дехкаденна да из аьнна хьоахадаьд. ТӀаккха цхьаькха а имам Ӏиракъийчо хьоахадаь долаш дола къамаьл да, из дӀадехкаденна да яхар фу яхар да, цунна тӀа хьукам ца деш, е кӀалхарваларца а, е хӀалакхиларца а хьукам ца деш, иштта соцадаь латташ хул цунна из, цунна хьалха из декхар дӀалуш саг хургвий хьох аьнна тӀехьатотташ. ТӀаккха из бахьан долаш вай моллагӀа саг дӀакхалхачул тӀехьагӀа чӀоагӀа цу хӀамангахьа сихо е еза вай, цунна хьалха декхар дӀадалар а, из цу декхарах цӀенвалар а. ТӀаккха Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цхьаькха дийца къамаьл да-кх, имам СуютӀийчо цӀена да аьнна белгалдаьккхача къамаьлагахьа: «الدين دينان», аьннад Даьла Элчано. Декхар шин тайпара да шоана. «فمن مات وهو ينوي قضاءه», из декхар дӀадала нийят долаш, иштта венна волаш вола саг, декхар даьккхад цо, бакъда из декхар даьккхачул тӀехьагӀа из дӀале аьттув баьннабац. Ха хиннаяц цун, масала, е аьттув хиннабац цун. ДӀакхелхав-кх из саг. Бакъда из декхар дӀале лерхӀаш хиннав из. «فأنا وليه», со цун вали ва, аьннад. Цунна хьалха из декхар дӀатохаргдолаш. «ومن مات», венна волаш вола саг, «ولا ينوي قضاءه», из декхар кхоачашде нийят даь воацаш. «فذلك الذي يؤخذ من حسناته», из ва шоана из, йоах, цун дикагӀа Дала хьаийца цу декхара духьал дӀалургдар. «ليس يومئذ دينار ولا درهم», цу дийнахьа динар доацаш, дирхӀам доацаш, цун дикаш хьаэцаш, уж дикаш укхо декхар дӀадала дезаш волча сага дӀа а луш, иштта моттиг ергьяр из ва шоана, аьннад Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха укх къамаьлах вайна хоалу-кх тахан декхар дӀахьош волаш вола саг, декхар доаккхаш волаш вола саг. Цу наха лургдац-кх аз из декхар аьнна, иштта нийтаца из доаккхе цо нагахьа санна декхар, из геттара белха тӀехьале вувцаш йолга. Цунах белгалдоаккхаш цхьа къамаьл да-кх Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, белгалдаьккха имам Бухарес дийцача хьадисагахьа: «من أخذ أموال الناس», наьха рузкъаш хьаийца волаш вола саг, аьннад Даьла Элчано, «يريد أداءها», уж рузкъаш дӀале нийят даь волаш, уж рузкъаш дӀале лерхӀаш волаш, «أدى الله عنه», Дала цу сага хьалха дӀалургда шоана, йоах. Цунах дуккха маӀанаш доаккх. Укх дунен чу рузкъа дӀале а Дала аьттув лургба цунна. Масала, ханагахьа кхы аьттув ца боалаш из саг дӀакхалхача, тӀаккха Дала дуккха дикаш вокхунна хьакхоачашдарца укхун декхар дӀакъовларгдолга белгалдоаккхаш. Амма бакъда, «ومن أخذها», бакъда из рузкъа хьаийца волаш вола саг, «يريد إتلافها», из рузкъа зехьа доаде ловш волаш, из декхар сагагара хьа а даьккха, из дӀале юха нийят доацаш цун, шийна гӀулакха дӀадахийта мара, иштта из хӀама даь волаш вола саг, аьннад Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, «أتلفه الله», Дала из саг зехьа воавергва шоана, йоах. ТӀаккха уж мо болаш бола нах а вай нийслу тахан заман чухь. Нахагара дехьа а, сехьа а, массанахьагара ахчаш доахаш, рузкъаш доахаш, уж дӀадала лерхӀаш боацаш, нах Ӏеха беш, наха харцо ювцаш, иштта лелаш болаш бола нах белха тӀехьале чӀоагӀа во я цар. ЧӀоагӀа ийрча болх ба царна тӀехьара бар. ХӀана аьлча, эггара езагӀа йола Ӏамалашта юкъе Ӏамалаш еча тӀехьа царна цу декхарах гешт дергдац АллахӀа. ТӀаккха из декхар хьарчарах Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, дуӀа деш хиннад аьнна хьоахаду имам Бухарес дийцача хьадисагахь. ТӀаккха Даьла Элчанга хаьттачул тӀехьагӀа: «ХӀай Даьла Элча, المغرم яхаш дола хӀама, декхар хьарчарах лоравалар каст-каста ма хулий хьа дуӀашкахь?» — аьнна, Даьла Элчанга аьлча, цо аьннад, فقال, аьннад Даьла Элчано, عليه الصلاة والسلام: «إن الرجل», къонах, «إذا غرم», декхар цунах хьарчача, «حدث فكذب», къамаьл лувча хана оапаш бувцаш хул из. «ووعد فأخلف», чӀоагӀо яь, чӀоагӀо йохаеш хул цо. ХӀана аьлча цу декхаро цу харцон тӀа дӀатӀахьу из. Декхаро чӀоагӀо йохаран тӀа дӀатӀахьу из. Кхоана дӀалургда, хӀанз дӀалургда, лом дӀалургда яхаш, наха харцо ювцаш хул из. ЧӀоагӀонаш ю цо, чӀоагӀонаш йохаю цо. ТӀаккха дуккха къинош чухь, къа чухь чувуллу из саг, из декхар цунах хьарчар бахьан долаш. Из бахьан долаш цунах лоравалар дехац, аьннад Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа хургдолаш дола хӀама белгалдоаккхаш, Даьла Элчано дийцад имам аль-Мунзиричо, имам Мунзиричо цӀена долаш дийцача хьадисагахьа. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа декхар даьла волаш вола саг АллахӀа хьатӀавехаргва, йоах. Цул тӀехьагӀа аргда цунга Дала: «ХӀай Адама тӀехье, хӀай Адама воӀ, ер декхар фу бахьан долаш даьккхадар Ӏа? Сенгахьа дӀадахийтадар Ӏа ер декхар? Е наьха хьакъ фу бахьан долаш доадаьдар Ӏа?» ТӀаккха аргда, йоах, цу саго: «ХӀай Везан Даьла, хьо тӀехьа ховш вар ма вий. Ер диа дӀадаккхар духьа, ман дӀадаккхар духьа, е тӀадувхаргахьа бахьан долаш даьккха дац аз ер. Е зехьа доадаь дац аз, Везан Даьла. Бакъда сона е массайола хӀама яга дӀаялар дале а, е массайола хӀама лочкъаяр дале а, Цу тӀа е зе тоъ кхетар дале, зе кхаьчад сона. Иштта из моттиг тӀакхаьчаяр сона укх дунен чу. Из бахьан долаш даьккхадар-кх аз декхар. Цхьа дунен хьал шийна сискала дӀаяхийта, шийна хӀама тоадар духьа доацаш, боккъонца хьашта волаш декхар даьккха хиларга хьахов-кх вайна укх къамаьлагахь. ТӀаккха Дала оал йоах цу сагага: «ХӀай са лай, бакълуш ва-кх. Со тӀехьа хьакъ долаш ва укхунна хьалха из декхар дӀале», аьнна. Цул тӀехьагӀа Дала амар даь, цун мизан-тараза даздеш хӀама Ӏотиллалга йоах вайга Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, тӀаккха цун дика хӀамаш чулуш дола из таразий кад хьасовбаьнна моттиг хургья аьнна хьоахаду. ТӀаккха ялсмале чу гӀоргва из Даьла къахетамца. ТӀаккха из бахьан долаш укх къамаьлагӀа вайна хьахоалу-кх, саго декхар доаккхаш хилча, эшаш долча хӀаман тӀехьа мара из моттиг цо ца яр а, цу балхах геттара чӀоагӀа лоралуш из хилар а. Иштта цхьан дийнахьа Ӏаьла волча, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва Ӏаьла, из халифа волча заман чухь цхьа къонах хьа а вена, аьнна хиннад цо: «يا أمير المؤمنين, хӀай бусалба наьха паччахь, إني عجزت عن مكاتبتي فأعني». Да, лай волаш, шийна духьал рузкъа дӀа а луш, иштта къахьегаш хиннав из. Цунах кӀалвисав со, аьннад цо. Сай дӀадала дезаш долча рузкъах дӀадала аьттув ца а болаш. فقال علي, Ӏаьлас аьнна хиннад цунна, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна: «أولا أعلمك كلمات علمنيهن رسول الله صلى الله عليه وسلم». Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, сона Ӏомадаь долаш дола дешаш Ӏомаде аз хьона, аьннад цо. «لو كان عليك مثل جبل صير دنانير لأداه الله عنك». Нагахьа санна Сийр яхаш йола лоам миссел дукха хьона тӀа декхараш дале а, Дала хьона из хьалха дӀалургдолаш, хьона из дӀале аьттув хургболаш, иштта дуӀа хьех аз хьона, аьннад цо. «قلت بلى», хьех сона, аьлар аз, йоах цу къонахчо. قال, тӀаккха аьнна хиннад Ӏаьлас: «يدعو, А АллахӀ, اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك». اللهم, хӀай везан Даьла, اكفني, сона кхоачам белахь, بحلالك, хьа хьаьнал долаш долча хӀаманца, عن حرامك, хьарамчох. وأغنني بفضلك, со вӀаьхий велахь, со кхоачам болаш велахь, хьай камаьршалца, عمن سواك, хьо воацачарех кхоачам болаш со хургволаш велахь со, аьнна, иштта лоацца долаш дола дуӀа хьийха хиннад цун Ӏаьлас, Даьла раьза хилва цунна. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. Иштта цхьаькха Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, цхьан дийнахьа маьждиге дӀачуваьлча, цу кӀала ансарех волаш цхьа саг бӀаргавайна хиннав цунна. Абу Умамат аьнна шийх цӀи йоаккхаш хиннав. ТӀаккха аьннад цунга Даьла Элчано: «يا أبا أمامة, хӀай Абу Умамат, ما لي أراك جالسا في المسجد». Маьждига чу сона бӀарга ма гой хьо, аьннад цунга Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, في غير وقت الصلاة, ламаза хана чухь доацаш, кхыча хана чухь хьо маьждига чухь вагӀаш бӀарга ма гой сона, аьннад цунга Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха قال, цо жоп деннад: «هموم لزمتني», я гӀайгӀаш тӀаеннай сона, аьннад цо. Цар лаьцав со. «وديون», декхараш лаьцав со, аьннад цо, يا رسول الله, хӀай Даьла Элча. قال, тӀаккха Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьннад цунга: «أفلا أعلمك كلاما», къамаьл хьех аз хьона, аьннад цо, къамаьл Ӏомаде аз хьона. «إذا أنت قلته», из Ӏа оале нагахьа санна, «أذهب الله عز وجل همك», Дала хьа гӀайгӀа дӀайохийтаргья хьона, дӀайоаккхаргья хьона, «وقضى عنك دينك», Дала хьа декхар дӀакъовларгда, из декхар дӀале а низ лургба хьона, аьнна маӀан дола цун. قال: «قلت بلى يا رسول الله», хьех сона из, аьнна, аьлар аз, йоах Абу Умамата, Даьла раьза хилва цунна. قال, тӀаккха Даьла Элчано хьийхад цунна Ӏуйранна, сайранна оалаш йола азкар, Даьла хьоахавар, дуӀа. Из дуӀа да-кх: «اللهم», хӀай везан Даьла, «إني أعوذ بك من الهم والحزن». Везан Даьла, хьоца лоралу-кх со гӀайгӀанах а, балах а. ДӀадаха долаш долча хӀамах гӀайгӀа яр, е тӀадоагӀа долаш долча хӀамах гӀайгӀа яр. «وأعوذ بك», хьоца лоралу со, везан Даьла, «من العجز والكسل», кӀалвисарах, мекхалах, وأعوذ بك من الجبن والبخل. Везан Даьла, хьоца лоралу-кх со кхераваларах, цӀарматалах. وأعوذ بك من غلبة الدين. Везан Даьла, хьоца лоралу-кх со декхар сона тӀа котдаларах. Декхар дӀадала аьттув ца болаш со кӀалвисарах да-кх из. وقهر الرجال, кхыча маӀача наха, кхыча наха сона низ барах, Везан Даьла, лоралу-кх со, аьнна, иштта дуӀа йийхад цунга Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. ТӀаккха Абу Умамата аьлар дӀахо, аьнна доагӀа: ففعلت ذلك, из хӀама хьадар аз. فأذهب الله عز وجل همي, Дала са гӀайгӀа дӀаяьккхар. وقضى عني ديني, са декхар Дала кхоачашдир, из декхар дӀакъайлар аз, аьнна. Ер къамаьл дийцар Абу Дауда. ТӀаккха тахан вай дийцача къамаьлах вайна хайнад-кх декхар доаллаш вола саг, бакъонца из декхар дӀадала низ ца кхоачаш лелаш волча сага паргӀато ялар боккха маьл болаш долга а. Декхар хьарча волаш вола саг, ший декхар дӀадалара тӀехьа из геттара сутара хила везалга а, нагахьа санна из кӀалвиса волаш волча сага из декхар дӀале, Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьийха дуӀаш малагӀаш да. Къахетаме волча Дала наьха хьакъах лоралуш долаш, наьха хьакъ хьарча доацаш вай фоартамашка, иштта укх дунен чухьа даха Дала иман а, товфикъ лолда вайна. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمؤمنين والحمد لله رب العالمين.